Iti alat ti CCTV, na iti paglakwan ti RTW, iti Zone 7 Bangan Abra, nagdiretso si Marek Timay sa babae, kendagos sa nangalat ti Hangar Abado, sakbay Pimanaw. Sana napansin ti sales lady ti pasamak, ken naduktalan laingen, idin reviewda ti CCTV. Pagbita lang nga imunag dito, di ko napansin ko nga dati bakante nga hanger. Di ko in-chat ko di jikin bagi ni nung Dennis. So di sa ring review na di ko CCTV. So nga din review di CCTV, di ko nakita sir nga nagtataw. Agbalor ti agarop 300 pesos ti bado. Idi kalikagom na saan na maulit pa iti pasamak. In-report na ito iti polisya ng runa. May kadwa na natakawan di shop da. Tikay ko lang pa sir, kahit dapat ko magagawa, badi nga maulit di ayon. Badi maulit mapasama kun dapat ka nga aksyonan da ko marato nga agkariwara ti Nabigbig ti babae may pagarup nga dan di mental health condition. Kung natikabsat na, di mana na din tikabsat na iti rehabilitation iti taon 2023. Ken problema da ita, iti saan ang panagtumar ti agas na. Badi nga mga agtumtumar, sir. Pabalik-balik lang. No nga makatumaro. On, sir. Kasi galad na, di magtakaw. No? Haan mo, sir. Kadagito'y laong. Kadagito'y lang nga talaga. Nagdarapot, Wun. sir. So mas daaw kayo. Wun, mas daho kami. Naikuamot ti, kasi yayin nga, kwan. Nagtakawon. Okay. So anya ti kaya ito tatama pasama ka mama. Kat may kwa kumamanan as certi facility. Kat nagdyan ko lahat ako madidayon. Naidanong meten iti kapitan ti barangay iti pasamak, ken kalikaw na makidayalog iti pamilya. Nakalukat met ti MSWD office para iti parangipa iti tulong iti pamilya. Iti mabalinda nga ko nga i-avail iti opisina mi sir ket DJ financial assistance. Ken at the same time agwa kami ti referral iti doktor sir. So di financial assistance na no di travel na mga mapan agpa agas kuno DJ magastos na mat yan ti either yan ti psychological evaluation, dependent to yan ti doktor sir. Tapos may refer mo iso na iti RHU ken doktora. From our RHU ni doktora, may refer to mo iso na iti specialista sir. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.